sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga contractual employees kang LGU Naga na ma-involto sa illegal na droga dai makakarinyunin kontrata. Pagdakol ka mga aki asin nakikilimo sa sentro kang Naga na momonitor kang City Social Welfare and Development Office. Seal of Good Local Governance target kang LGU Naga na makuha sa taon 2024. Teacher arestado sa kasong qualified trafficking in person. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Liwat nagpatanid si Naga City Mayor Nelson Legacion sa mga kontraktual na empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga na si mga imbuelto sa illegal na droga dai makakarinyo kang sa indang kontrata sa pagtrabaho giraray sa syudad. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Antoinette Eduardo. Renewal of appointment as casual, job order, contractual. Ang kamautan ta na last week of December, ma-process na po si mga papeles. As in kung mapupwede, mapirmahan ko na. They will become effective January 1, 2024. So reminder sa kabos ng mga department heads, heads of offices, si sa indong recommendation, they should be on my table no later than this week. Kasi syempre hihilingon ta pa po Ini sinaging anunsyo ni Mayor Nelson Legacion kasuudma para sa mga casual job order as in contractual na empleyado sa lokal na gobyerno kanaga. Alagad may higot na patakaran ng opisina kan alkalde para sa nasabing mga empleyado para liwat sindang makapagtrabaho sa lokal na gobyerno. Dapat daisinda imbuelto sa illegal na droga. Definitely, in fact last year may mga empleyado na dai nakitapig renew. Dahil sa resulta kan ginibong drug testing, nagpositibo po sinda. Dain naman pinagdetalya ni Mayor Legacion ang mapadapit sa isyu kan illegal na droga na pwedeng maging ulang sa pagbabalik trabaho kan nagkapirang empleyado. Alagad igwa na subuot sindang intervention na pinagigibo. Igwa kitang intervention measure na piga. Saka ko na lang po sasabihon, baad makapag-prepare. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-introdusir naman kan suudma ang mga aspirante sa manlain-lain na posisyon sa Naga City Local Government Employees Association asin mismo si Naga City Mayor Nelson Legacion ang nag-anunsyo kung noarin ang sa indang pagpili nin mga opisyales kang sa indang organisasyon. Election. Noarin nga ni December 7 from 8 o'clock in the morning hanggang matapos duman sa Public Safety Office Training Hall. So, si mga eligible voters, dahil paglingawan si election. Padagos sa mga bareta. Pagdakul kan mga aki na nagkakaroling asin mga nagpapalimos na gurang sa sentro Kanaga na monitor kan City Social Welfare and Development Office. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Huli ta magpapaskunad, ako na naman ang manunutaran ng mga aking naghahagad limos o nagkakaroling sa sentro kang Naga. Ang bagay na ini ang pinag-aasahan naman subuot kang City Social Welfare and Development Office na pinamamayuhan ni Ma'am Annabel Vargas. Nasa Christmas season na kita. So inaasahan mi yan. Bako lang itong mga paralimos. Pati itong mga parakarol. Lalo itong mga aki, na grupo kang aki, na kuminsan, tinutugutan mi siguro itong mga within the barangay lang, dahil namalawa sa sentro para mangarol. Pero ngunyan, inaasahan mi yan, lalong-lalo na kung mananing eskwela, baka ang aki maggrupo na naman na makararol ngayon sa sentro.
Apwera kan pagmonitor kang CSWGO sa mga aki na yaon sa sentro, may pangapudan man ang nasabing opisina sa mga magurang digdi sa syudad ding Naga. So ang pangampunan mi po sa mga magurang, lalong-lalo na ito may mga aking saradit na pag reparuhon yung mga aktibidades ka mga aki. Mientras tanto, mahiling ang mga aking ini sa mga mall as in terminal. Mark Mendoza para sa One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, nagpepreparar na ngunyan ang City Social Welfare and Development Office para sa taunan na Paskuhan o taunan na gift giving kan lokal na gobyerno kan Naga sa 27 barangay kan syudad na pwedeng matapos sa petsa 20 kan presenteng bulan. Napiprepare kami para sa Paskuhan, yung taunang gift giving kang city sa mga taga-Naga. Maikot sa barangay. Maikot po sa mga barangay poon po sa petsa 11. So baka magtapos po ini mga December 20 na. Sa iba pang bareta, 246 na kaso ng human immunodeficiency virus ang nairehistro kang DOH Center for Health Development puon pa kan Enero hasta bulan kan Hunyo ngunya na taon. Parte ang nasabing bilang kang 2,400 na cumulative cases puon kang taong 1984 hanggang 2023. Kung saan 2,258 digdi ang mga lalaki asin 142 mga babae na yaon sa pag-ultanan kang edad 25 hasta 34 taon. Patanid kan Department of Health dai magkaigwanin multiple partners maggamit ng kondom asin dai maging imbuelto sa illegal na droga. Sa pagbabalik ang Newsbreak, teacher arestado sa kasong qualified trafficking in person. Iyan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, lokal na gobyerno kanaga nagbagunin estratehiya para sa namakoa ang Seal of Good Local Governance. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Desidido ang liderato ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na madara sa siyudad kang Naga ang maulias na Seal of Good Local Governance na sa nagkaperang taon dahil nakukuha kang siyudad. Kabali sa dahil na pasaran o dahil na comply kang LGU Naga iyo ang budget utilization rate kung sain dapat gabos na obligasyon kang lokal na gobyerno ang nabayada na urog na sa Local Development Fund as in Calamity Fund. Ngunyan, igwa kitang mga I think it was under the Local Development Fund and Calamity Fund na daita na complyan si percentage, si rating requirement. Saro po ito. And pigbe-verify ko pa itong manunungod sa Disaster Risk Reduction Management Fund. Mukhang kabali po ito. And si kinakaipuhan na ispuwerso ta relating to resiliency, disaster preparedness. Huli kay ni tulos isinugo ni Mayor Ligacion na mag-estratehiya para makakomple ang lokal na gobyerno kang Naga sa paggamit nin pondo. Ini sa paagi kang amay na pagkundusirin bidding. Oras na maisumiter na sa sangguniang panglungsod ang proposed budget, siring kang proposed budget para sa taon 2024. So ang instruction ta, balikan ko lang, as early as November, December, dapat igawa ng bidding. And then matapos ang bidding, first quarter of the year. Gusto sabihon, as early as January, February, pwede nang magpaluwas ni notice to proceed duman sa mga proyekto na nakatalaan sa taon 2024 or any given year. Sa siring na paagi dahil mas amay na mapuon si proyekto, duang bagay, mas amay man na mapapakinabangan kan tao si proyekto. Pandua, makakakumply kita duman sa inaapod na fund utilization. Ang SGLG Award para sa taon 2023 ang itataw sa masunod na taon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mayong nag-a-apply asin mayo man pinagpipilian ang opisina ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na maging permanenteng pamayo kang Metro Peso. Nangunyang pinagkakaputan ni Acting Head Metro Peso, Nonoy Reforzado. Susog kay Mayor Ligacion, believe siya sa kakayanan ni Acting Head Reforzado na iyo ang pinagwalatan matapos maging pamayo kang MNWD si dating Metro Peso Head June Mongoso. Ang officer in charge, si Mr. Nonoy Reforzado, who is at the same time our terminal manager kan Bicol Central Station. So, siya man po giraray. Mayong contender sa ibang ano to? May nag-a-apply o pagpipilian? Mayo man nag-a-apply, mayo man nagpapahiling nin interest. But I think without saying na siya na talaga, malinaw man po sa sakuya na very capable si Nonoy. Sa police report, mayong piyansa ang kasong qualified trafficking in person o pagbalgar kan Republic Act 9208 na kinakahampang kan suspect na si alias Chris sarong public school teacher asin residente kan Barangay San Juan Evangelista, Goa, Camarines Sur. Ang suspect inaresto kasudma sa Barangay Tabgon, Goa, Camarines Sur asin yaon ngunyan sa kustodiya kan Goa Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, mga estudyante kang Universidad de Santa Isabel nagkaigwa kang sedang campus tour sa Naga College Foundation. Ang detalles kan aram to sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles.
Bainting mga estudyante asin nagkakapirang paratukdo kang Universidad de Santa Isabel ang nagbisita sa Audiovisual Room kang Naga College Foundation para sa studio tour. Nagkaigwanin simple alagan makabuluhan na programa na pinanginotan kan mga NCF campus correspondents. Tigpuunan kan station manager na si Jermaine Jacob ang programa sa pagtaunin opening remarks. An anchorman kang One Media na si Antoinette Eduardo ang nanginot sa talk manungod sa karir sa media. Broadcast artman ang pigiras kan former news anchor na si Jessie Cruzat. Nagtao man ang eksperyensya sa mundo kan pagbabareta ang batika na si Melvin Machado. Para maeksperiensya man ang ginigibo kan mga campus correspondent, tinauan man tsansa ang mga estudyante kan USI na mapurbaran ang mga programa araw kang newsbreak as in keeping up with the NCIANs. Tigiras man kan mga estudyante ang sa indang mga nakuang kaaraman. This is really helpful and this is really beneficial to all of us as a student and as future journalists, hopefully. And I believe that this session has inspired even one or more souls to pursue this kind of field wherein we can be a hope for the society and also the voice for the voiceless. Being able to experience this kind of thing and having to learn this new knowledge is a very big advantage for me as a grade 8 student since I am in the debate circle and I also like writing and reading. I think that with this knowledge, I am able to fulfill some of the things and the goals I want to achieve in life. I'm looking forward to learn more about the NCF's audiovisual room, is it right? Yeah, that's it. And to actually enjoy this afternoon with you. Siring man nagwalat nin mensahe ang mga instructors. Alongside with the students, we are very grateful of the things that we have learned for this afternoon session. And we are very grateful also to the people, the people that had imported their knowledge about media in Manila. I'm sure that all of the things that you have discussed with us are taken well by our students. So now that they are in our theater arts and some of them are working on our school paper, so probably someday we will be seeing one of them or most of them on the television. Para sa One Media TV 48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Mga tugang, benting aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo kang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatodin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.